بسم الله الرحمن الرحيم. أضحى الإسلام بلا حامي، يا غربة دين الإسلام، يا قلبي يا أركان من Bormar fous. Bormar fousore ofisiyal hísabe Thémoddo buli hoó za, ziyán Bormar háwayi, zomini adde doriyar fous ókkolor baiththá nam. E dipartmentor matahátot aró boóut dipartment ókkol ham goré. Zeçé bútore fulic, am átiyar doriyadde border guard dipartment ó cámil asé. E border guard ore decóitta manúic ókkole Naseka buli hoi dhahé. Zettót ehón foijjonto Bormát honót askori kanun tockil diya no za, é hotálla guman mutabek tomam soijja ókkolore rezakar buli guman gorá za. Askori kanun no tákonor zoriya fous óle am pablik ókkolore zobordosti gorí kuli ham ókkol gorá, ihá tokke taráre main suipar hísafe yó estemal goré. Endilla Independent cenelor hóbor mutabek, Bormát gura fuain ókkolor besakina ó ar ínor beggín ittibaró bicí kinoiya óilde fous ókkol, ziínore tará siríf 40 dholar yáto ek geleng fetrolor bodolát bótti goráilo. Zodiyó Bormát askori kanun nái, kintu am átiyar doriya fous ókkolor kanun mozin decór presidentolla e hotár ejazot tákibo de ki buli hoilé, Bormár hefazotolla éçe zobordosti gorí bótti gorái faribó. Briticottí azad fonor baade lóti ehón foijjonto Thémoddo decóitta aksór bagi guruf ókkolor sáñte larái gorí aiyér. Zodiyó hom cóinga muslimor elawa oinno hom cóinga zati ókkolor hélaf tarár larái ókkol bicí soillé, kintu beggín ittibaró bicí zulum muslim hom cóinga zatir hélaf larái ókkol solar ottót gorá giyé. Ihá tokke ki buli hoilé, bainal akwami foijjonto insáni buniyadi hókkor lagatar monsubar sáñte mukálefir uore sokto muzommot goijjé. Kintu e tomam zulum sitomor baade yó e alomi tahkikor mutabek Thémoddo Bormár am pablikor nozdik bicí mokbul. Bormár askori kabiliyot Cínar uore darmodar. Ehón Bormá Raciyar torfótti niukliyar takot ó hásil gorér. Arkanor Ruháinga tarík. Arkani tarík lekóiyar mutabek, tarár dec Isáwi conor 3000 bosór age lóti 1784 con foijjonto ekkán mustakil azad hókumot accíl. Con 1784t foóila cúrut tarár uore hámla gorí Bamar koum ókkole tarár azadire hári loiyé. Kintu tarík lekóiya ókkole e hotár ekarar goré de ki buli hoilé, e lamba zobanat Arkanor cúnali zobana 1430 conottú cúru óiye, zeéñtte Arkanor raza Naramikola Ming Cumonge musolmanor modot loi Morok ó riyasotore kayem goijjé. Con 1430ot Arkanot musolmanor golbai. Con 1404ot Bormár Aba razaye Arkanor uore hámla gorí Arkani raza Naramikoláre cikosto diyé. Kintu e hámlar zoriya 1430 lóti 1530 fura 100 bosór foijjontolla Arkanor uore musolmanor golbair rasta sáf ói giyói. Hálot endilla nazuk óiye dé ki buli hoilé, raza Naramikola cikosto ónor baade Bengalor sultan Jalaluddin Muhámmod Cár hañsé fana loiyé. Ar 1430ot raza Naramikola sultanor modot loi dubara Arkanor ektedar hásil goijjé. Muslim sultane Arkani razar sáñte Bengalor lockoró di feçáiye, zeçé becá-becí Afgani fóuso accíl. É razaye Morok ó cóoróre noya gorí razdáni banaiyé ar éçe tar sáñte aiccé dé Muslim fóus ókkol abad óiye. Musolman óle cúrur mazé Kawalong farat Sandi Kán mosóit bena goijjé. Arkanoré dohól gorát modot gorónor bodolát razaye Arkanor Banga elakar 12wán bosti Bengalor matahátot gorí diyé, ar e hotá yó mani loiyé dé ki buli hoilé íba yó Bengalor tabedari goríbou. E hotálla Arkani raza ólor lokob ókkol Islami accíl, ar Arkanot Bengalor foicá ókkol solto, ziínor uore kolimar sairó torof Kúlafaye Racidinor nam nokcá goijjá accíl. Ar é foicár surot Rohingya musolmanor koumi nicána boni giyé goi. Con 1433ot Sultan Jalaluddin Muhámmod Cár intekalor fóñti fóñti raza Naramikola yó mori giyói, kintu Arakan 1530 con foijjonto Bengal riyasotor tabe accíl. Fitin 1559 conot Naramikolar ekzon waris uldha Bengalor elaka Citangor uore hámla gorí nizor tabe gorí loi félaiyé. Ar é hálot 1666 foijjonto solat accíl. Zettót Aurangzeb ba Cáh Alamgiror zobanat Mugol hókumote dubara Citangoré azad goijjé. Morok ór razar é zomanaré Citang Arkan hókumot buli hoi zana za. Arkani raza riyasote Bengalot azadi hásil gorónor baade yó Islami lokob ókkol estemal goittó. Ar musúlman ókkol ourot tobkar zimmadarir mazé kaiyem accíl. Ar cómazot tará kabele kodor manúic hísafe accíl. Endilla gorí Arkanor musúlim bocóti 1700 con foijjonto barát accíl. Con 1660ot Kamengor nosól. Mugol Prins Cáh Cuja nizor bafor torfóttu Bengal estetor gobornor accíl. Sultanor biyaramor baade zehón íba nizor bái Aurongzeb Badcá Alomgiror torfóttu cíkosto óiye, éñtte íbaye Arkanot fana loibór fáisala goijjé. É hotálla íbaye 1660 sonot Arkanor raza Sanda Tudmar éçe zai fana loiye, zibáye íbar sáñte wada goijjé dé ki bóli hoilé, íte taráre hójot zaibólla zaáñs thík gorí dibou. Kintu íte wada kélafi gorí Cáh Cujar cúna sadi ar kimoti fattór ókkol dohól gorí loi félaiye, ziyánor zoriya Cáh Cuja nizor ducór sáñti ar decótta musúlman ókkolor sáñti mili fáisala goijjé dé ki bóli hoilé, tará Arkanor razar ektadar dohól gorí loi félaibou. Kiyólla bóli hoilé íte wada kélafi goijjé. É hotálla Cáh Cujar lockore Tudmarore hámla gorí diyé, ar razar górot óin dibor korib korib óiye. E hámlar mazé ogana Mugol fous ókkol mara giyé ar beci sáre gereftar gorí félaiye. Con 1661ot Cáh Cuja ar tar bout sáñti Arkani fous ókkolor hátot mara giyé. Con 1663ot Cáh Cujar fuaindóre Arkani razaye gulam banai félaiye, ziyór sáñte ziyadoti gorí yar baade kotól gorí diyé. Cáh Cujar sáñte accíl dé baki maincóre tabedar banai tarár kamanwala gurufot cámil gorí diyé, zentú tarár nam kaman ói giyói. E manúicgín óilde ehón asé dé Kameng musúlmanor baf dada ókkol. Arek dhákottú Aurongzebor torfóttu bana giyé dé Bengalor noya gobornor Cáista Háne hámla gorí Arkanottú Citang, Ramu, Fuk Bengal, Sindhub, Diyangari nizor dohólot loi félaiye, ar Naf doriya foijjonto elaka ókkolore Bengalot cámil gorí félaiye. Sinda Tudma 1684 conot mara zonor baade Kemmeng musúlman ókkol uttor Hindustanottú aiccé dé Afgán tajer ókkolor sáñte mili sokto takotola ói giyói, ar Arakanor ektadar boni giyé goi. Hindustanottú aiccé dé aró fous ókkole yó taráre modot goijjé. Endilla gorí Kemmeng musúlman ókkol Arkanor uore 1684 conottú 1710 con foijjonto galeb accíl. Ihá tok ke raza Sinda Wizayaye taráre saf diyé ar aksor Kemmeng musúlman ókkolore Arkanor Rambereddiya ar Aikkab cóoror hañsé ek gangot jolawoton gorí diyé. Ehón Kemmeng zatire ofisiyal bafe Bormar 135 lombor hom abadi koum ókkolor bútore uggúa muslim hom abadi zati hísafe gona za. Ar tarár abadi 50 házaror hañsé hañsí. Sinda Tudma Morok ur raza ókkolor ahéri takot ola raza accíl. Yar baade 100 bosór foijjonto Morok ur riyasot solat accíl. Kintu beci komzur hálotot accíl dé hotálla Bamar koume Arkanore hámla gorí tarár hókumotoré hótom gorí diyé. Con 1785t Bamaror Arkanot hámla. Con 1785t Bormar raza Budhupayaye Arkanor uore hámla gorí Morok ur ektadaroré hótom gorí diyé. Yar age foijjonto Arkan ekkán azad riyasot accíl. 1799 conot 35 házar Arkani Bamar koumor zulumottú basibór acá loi hé zobanar British Bengalor matahati Citagot fana loiyé. Bamar koume Arkanor házar házar musolmanoré kotol goijjé ar beci sáre Moddo Bormat loi giyói. Ihá tok ke ki buli hoilé Britice zeéñtte Arkanoré dohól gorér, éñtte ítar bosóti beci hom accíl. Raza íte Arkan baade Monipur ar Acámoré yó dohól gorí félaiyé, ziín ehón Indiyar mazé asé. Con 1826ot Bortaniya soltanator matahát. Con 1826ot foóila Ungulu Bormir loráir baade Bortaniya Arkanor dothanno zariré Bortanuwa Bengalot cámil gorí félaiyé. Ar Bengali ókkolóre uskai diyé dé ki buli hoilé, zaáte tará Arkanor cúnali zominor mazé kéti hola ókkol goré. Kiyólla buli hoilé, éttot Arkanor mazé bosóti beci hom accíl. Endilla gorí beca beci musolman ókkol Citangor elaka ókkolótti aiccé, ar Arkanor fosímor gang elaka ókkolót abad ói giyói. Yar baade 1852 conot dusára Ungulu Bormir loráit Moddo Borma, ar 1854 conot tesára Ungulu Bormir loráit Oror Borma, ar 1890 conot Cán estet só Bortaniyar dohólot aigiyói. Kintu Hindustanotti Bormar torof híjorotor címana siríf Arkan foijjonto no accíl, bolke fura Bormar mazé óiye. Indiyattí híjorot íba 1927 conot intihái dorja foijjonto foóñiccé goi. Ki buli hoilé, éttot Ringun cóor muhájir ólor etebare duniyar beggúnottí baró boro cóor boni giyé goi. Ar Bormar boro boro cóor ókkolót Hindustanor muhájir ól aksor abadi ola boni giyé goi. Son 1937ot Bortaniyattí azadir kucíc. Bortaniyar dokolor zoriya Bormar koum ókkolor bútore Bortaniyar uore naforotir fóñti fóñti Bengali ókkolor sáñte yó naforoti foida ówa cúru óiye, ziínor zoriya Bortaniya Bormare dokol gorát accíl. E hotálla 1937 sonot Bortaniyaye Bormare Bortanuwi Indiya soltanatottí alada gorí Buddhist dormor boro Bamarore boro uzir banai ekkán mustakil tarár koloni banai diyé. Kintu Bormar bacinda ólor azadir kucíc jari accíl. Ar 1940 sonor mazé Japane Dutiya Kabbasai, yani Dusra Alomi Jongot mustakil dakíl ónor age lóti Bormar mochúr jeneral Ong Sange Japanor mazé Borma National Army Council tockil diyé. Ek dhákottí 1939 sonor mazé Bortaniya hókumote Arkanot bocóti goróya Rakhaing Buddhist edde Musolmanor dormiyan ducconiré ehsas goijjé. Ziyánore hótom goríbolla Bortaniyaye Arkanot Musolmanor híjrotor babote uggúa komicon banaiyé. E komicon íbaye cúwaric goríyore aró baraiyore híjrot goráre rukíbolla Arakan edde Bengalor dormiyan boularore bon gorí diyé. Ziyán naki 1941 sonot Indo-Bormi sulanamar baade amoli toror uore rukí giyé goi. Arek dhákottú Bormi Bortaniya ar Buddhist Muslim kocmokocore dekí 1940 sonot Rohingya Musolman ókkole nizor hefazotolla alok gorí tahrik cúru goijjé, taáke elakare muúmikká Foccím Pakistanor sáñte lahek gorí fare. Kintu tohón Dusara Alomi Jong cúru ói giyé goi. Ar 1942 sonor mazé Japani fous ókkole Bormar mazé hamla gorí diyé, ziyánor zoriya Bortaniyar fous ókkol Borma ar Arkanottú fissá uçí giyé goi. Zaibar ottót Bortaniya nizor faidar hátere Uttor Arkanor mazé Musolman ókkolore hátiyar diyé, taáke ítara tarádde Japani fous ar taráre modot goríya Buddhist Mog ókkolor dormiyan dáibor rasta boni zagói. Fítin aste aste ittihadi dec ókkol dubara nizore nize Bormar mazé mozbut goijjé ar 1945 sonor mazé Japani fous ókkolore cékosto diyé. Zodiyó cúru cúru becá-becí Bormi ókkole Bormar azadir hátere Japani fous ókkolor torofdari goijjíl. Kintu hás gorí Bormar hom cóingga abadir sáñte taalluk rakíya bout kiya endilla accíl de, zará Bortaniyar Bormi fousor dhaiyot larái gorér. Cúrur mazé Bormar National Army ar Arakan National Army Japanor sáñte miliyóre larái goijjíl. Kintu 1945ot Japanor cékosto dehíyore Japanore sári ittihadi ólor sáñte mili giyé goi. Son 1947or mazé Bamar koumor sáñte taalluk rakóiya Ong Sange dusara hom cóingga zati ókkolor lidar ólor sáñte Pangalang muzakarat goijjé, ziyánor zoriya toitta hókumot tockil donot kamiyab óiye, kintu tar duccon ókkole tare taratari kotol gorí diyé. Son 1942ot Muslim Buddhist zogora fosad ar kotol am. Dusara Alomi Jong, yani Dutiya Kabbasair e kocmokocor ottót 1942 sonor mazé mochúr ek kotol am wake óiye, zeçé 5000 Rohingya ar 20,000 Buddhist ókkol kotol óiye. Zeçé Bortaniya nizor moksúdore hásil goríbolla Musolman ókkolor fise fise asé, eçé arek dhákottú Japani ókkol Buddhist ókkolore modot gorér. E hotálla Japani fous ókkole Bormar oinno elaka ókkolor dhoilla Arkanor mazé yó Musolman ókkolor sáñte bodfeéli, kotol ar zulum ottasar ókkol goijjé. Zínor zoriya tokriban 22,000 foijjonto Musolman Arkanottí Bortanuwi Bengalor mikká híjrot goijjé. E ottót fura Bormattí Musolman baade yó becá-becí Indiya ola, Inglo-Bormi ar Bortanuwi yó híjrot goijjé. Bortanuwi fous ókkole Rohingya Musolman ókkolore dubara Arkanot abad goríbolla buli Rohingya ókkolor uggúa razakar guruf banaiyé ar taráre átiyar ókkol diyé. Endilla gorí Japan edde ittihadi ólor dormiyan 3 bosóijja laráir ottót Arkanor mazé yó hoijja fosad solat accíl. E ottót lóti elaka yían zati tor uore toksim ói giyé goi. E kisímor hoijja fosad sirif Arkanot óiye dé noó, bolke fura Bormar mazé soillé. 1948 sonot Pakistanor sáñte lahek gorónor dorhásor rod. 4 Januari 1948 sonot Bortaniyattí Borma azad óiye. Bortaniyattí Borma azad ónor age lóti Arkanor Musolman lidar ókkol Muhammad Ali Jinnár sáñte mulakat goijjé. Ar Mayu yani Foccím Arkanor elaka ókkolore mazahabi edde zobini taalluk tákanor zoriya Pakistanor sáñte lahek goríbar dorhás goijjé. Yar baade Arkanor razdán Aikkafot Muslim Lig kayem gorí abar Pakistanor sáñte lahek goríbar dorhás goijjé. Kintu e dorhásore honóttot kobul gorá no za. Kiyólla buli hoilé Muhammad Ali Jinnaye e hotá hoiyóre yíanor zahér bahér mukhalef goijjé ki buli hoilé tará Bormar ham ókkolot dohól dibar halotot nái. Muhammad Ali Jinnar inkaror zoriya Rohingyar boro ókkole Uttor Arkanot mujahid guruf kaim goijjé, zar moksod óilde Arkanor mazé Muslim azad riyasot kaim gorón. 1948 conot mujahid ólor tahárik. Con 1948 conor mazé ek dhákottí Borma Bortaniyattí azad óiye, ar ek dhákottí Bormar hókumote Rohingya musolman ókkolore decóitta mani lonottú inkar gorí diyé, ziyánor zoriya mujahid ókkolor aró beci bol óiye. Yián monot rakíba ki buli hoilé, e ottót Arkanot Buddhist Mog ókkoloró alok ónor tahárik fúañti fúañti solat accíl. E dui tahrikor zoriya Musolman ar de Buddhistor dormiyan obiccác ar ducconir ekkán mahul boni accíl. E hísafe Rohingya Musolmanor samme duwá duccon ói giyé goi. Foila etebare Bamar Buddhist, dusára etebare Mog Buddhist. 1950or zugor ikká Arkani Musolman ókkole nizolla Rohingya lofzó ibá estemal gorá cúru goijjé, taáke nizoré nize Arkanor asóli bacinda buli hoi zahér gorí fare, sáñte sáñte nizor alok sinnó yó hefazot táke. Eéñtte dusára alomi jong, yáni Dhudhiya Kabbasar ottót Cidhangot fana loiya Rohingya ókkol lagatar aát accíl. Kintu Bormar hókumote taráre bekanuni buli hoóat accíl, ar boóut kiyáre bolazuri wafes aiyónottí ruikké yó. الإسلام أين المليار وقد صرخت أركان من الجرح الدامي.